Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселам Алыхьым и лӏыкӏуэу зэрыщытым щыжытӏэм и дей. А псалъэмкӏэ уи фӏэщ мэхъу-тӏэ Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселамыр Алыхьым зэрилӏыкӏуэр. Уи фӏэщ мэхъури уи бзэгумкӏи жыбоӏэж. Ауэ абы а псалъэ жыпӏам къыпхуегъэув къалэн гуэрхэр. Жыпӏаӏэ? Нтӏэ, иӏэ-тӏэ иджы абы абы къикӏыр гъэзащӏэ къыбжеӏэ. Жыпӏар пэжу щытмэ, уи фӏэщыр пэжу щытмэ. Икътида жаӏэ хьэрыпыбзэкӏэ. Икътида, яни псалъэм узыхуриджэ. Сыт узыхуриджэр? Едаӏуэ. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам унафэ ищӏахэмкӏэ. Унафэ ищӏахэмкӏэ едаӏуэ. Жиӏа псалъэхэр уи фӏэщ щӏы. Имыдахэм зэпыӏудз, пэжыжьэ захуэщӏ. Абы зэрыжимыӏа гуэркӏэ Алыхьым ухуэмылажьэ, ухуэмыпщылӏ. Абы и гъуэгум нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ гъуэгу щыӏэкъым Алыхьым урихуэлэжьэну. Абдуху уэ расулуху. Расул псалъэ къыхэхуа мыбдежым дей. Нэгъуэщӏ зы псалъи щыӏэ абы пэгъунэгъу щыӏэ. Сыт хуэдэ щыӏэ? Набий. Лӏо а тӏур зэщхьэщыкӏыр. Зыгуэр зэхэфха. Езыр япэрауэ расул псалъэр къызытекӏыжар зыщӏыпӏэ зыгуэр утӏыпщын журэ, гъэкӏуэн, лӏыкӏуэу къэкӏуэн журэ, расулыр ара къызытекӏыжар. Набийр-щэ? Набийр езыр лъабжьэ дыдэм къапщтэу щытмэ, лъагапӏэ жиӏэу къокӏ, щӏыпӏэ лъагэ жиӏэу. Нэбуэ жери щыӏэ хьэрыпым. Зы псалъэ хэтщ, лъагапӏэ жиӏэу къикӏ. Дауикӏ бегъымбарыгъэ лъагапӏэ. Ауэ нубууэ жери щыӏэ, хъыбар, хъыбар езыгъащӏэ, хъыбар егъэщӏэн жиӏэу. Бегъымбарыгъэр дауикӏ хъыбар егъэщӏэнкӏэ зэхэлъщ. Яни Аллахьым езым кърегъащӏэ Джибрил и зэхуакум дэту, езы бегъымбарми цӏыхухэм ярегъэщӏэж, хъыбар зэгъэщӏэнкӏэ зэхэлъщ. Тӏэйб, ар ара? Иджы а тӏур зэрыщхьэщыкӏыу сыт? Мыбы жиӏэ Набийр, набийр. Ар дин къызыхуехыу, уэхьийкӏэ дин къызыхуехыу, ауэ нэгъуэщӏым ялъигъэӏэсыжыну унафэ къызыхуамыщӏаращ. Атӏэ езым и щхьэкӏэ ар хэлъу псэунура. Мис ауэдэу зэпкъраха набий псалъэр. Нэгъуэщӏым ялъигъэӏэсыжыну унафэ къыхуамыщӏауэ. Атӏэ езым зэрихьэу, езыр тету. Е, е, ар набий дыдэм къикӏыу жаӏа. Лъагъэӏэс нэгъуэщӏхэми къыжраӏауэ, ауэ зылъигъэӏэсынур, зыжриӏэнур езым къытехуэу щыт цӏыхухэра. Езым и псалъэ къытехуэу щыт цӏыхухэр. Лӏо абы къикӏыр? Абы къикӏыр ауэдэ бегъымбарым къыхуэкӏуа диныр япэм щыӏа дин гуэрурэ, ар дыдэр къигъэщӏэрэщӏэжурэ, къыщигъэщӏэрэщӏэжкӏэ япэм щыщыӏакӏэ абы тета цӏыхуи щыӏэ. Щыӏэ щыблэкӏакӏэ а диныр. Ар зыӏыгъ щыӏэ, мис а зыӏыгъхэм яжриӏэжурэ а къэгъэщӏэрэщӏэжыныгъэр. Къывгурыӏуа? Мис ауэдэ тӏууэ зэпкъраха набийм къикӏ. Етӏуанэр набийр ялъегъэӏэсыж, яжеӏэ, къыжраӏэ, унафэ къыхуащӏ, ауэ зылъигъэӏэсыжынур хамэ гуэру щымыту, е щӏэрыщӏэуэ диным зыгуэр къришэну щымыту, атӏэ диным тет дыдэхэр нэхъри иущиижынра. Гурыӏуэгъуэ? Ауэдэу жаӏа набий. Расулыр хэт жыпӏэу щытмэ, расулыр ар тхылъ е дин къызыхуехыу езым къытемыхуэ. Езым къытемыхуэ гупым е лъэпкъым е цӏыхухэм ялъигъэӏэсыжыну унафэ зыхуащӏаращ. Ар еплъыкӏэхэм ящыщ зыура. Тӏури зыщ, тӏуми къарыкӏыр зыщ, жызыӏаи щыӏэ. Тӏэйб.